Salam sejahtera untuk kita sekalian. Kita bersyukur hari ini. Semoga Tuhan memberikan kesehatan bagi kita semua. Sebelum kita melakukan aktivitas kita, mari kita mendengarkan firman Tuhan. Namun sebelumnya, mari kita berdoa. Di pagi yang indah ini, Tuhan, kami mengucap syukur dan berterima kasih kepada-Mu atas penyertaan Tuhan di malam yang lalu. Engkau membangunkan kami pagi ini dengan tubuh sehat, kuat, segar daripada-Mu. Saat ini, Tuhan, kami akan membaca, mendengarkan firman-Mu. Kami mohon kiranya Roh Kudus Tuhan masuk dalam hati, jiwa, pikiran kami, sehingga firman-Mu yang kami akan baca dan dengar mengambil tempat dalam hati kami, dan kami nyatakan dalam tingkah laku kehidupan kami, di mana pun Tuhan menempatkan kami. Ini kami yang berdoa kepada-Mu dalam nama Yesus. Amin. Kadanna Puang Matua tu la tabasa totemo te, diala lan mai Ibrani pasala 9 aya' 23 sae lako 28. Puang Yesu Tominaa Kapua tongan, tu pempissanri umpemalaran kalena. Iamoto pato' tu mintu'na rapang-rapang apa dao suruga diseroi susito. Apa mintu' tu apa daona siamo suruga diseroi pesuru' mandu melo anna iatu mintu'nato. Belanna iatu Kristus, tangia tamamo inan maindan panggaraga lima, tu rapang-rapang batangna inan maindan, sangadinna tama batang suruga, la mennolo totemo dio olona Puang Matua belanna kita. Tangia kumua natole-tolei umpemalaran kalena, susitu Tominaa Kapua rundun taun mentama inan maindan, umbaa rara tangia rarana kalena. Belanna ia ke susito, tae' anna salai tang la ma'tole-tole umperasai parri', tempon dio mai dikombongna tu lino. Apa totemo te, tonna ganna'mo tu attu, pissan dukari mangka napasombo diona kaumpassurusanna batang kalena la umpa'dei kasalan. Susitu tolino manassamo den pissan nala mate, namangkato namane dipaolai salunna. Susi dukamo Kristus, tonna mangkamo pissan dipemalaran, la ullendokan kasalanna to buda. Anna iake ma'penduannami, tang untanggungmo kasalanna tau, anna tiroi mintu' to untayanni la napomakarimman. Rampo indemo tu to pa'basanta. Amin. Tema rehat kita allo iate, kadila'bakan sundun. kadila'bakan sundun. Lan ada' Toraya, situru' pangadaran aluk to dolo, den tu disanga massuru'. Dipogau' tu massuru', ke denni misa' sara' ba'tu pengkarangan la dipogau'. Susinna la merauk ba'tu mangrara banua. Bunga'na tu dipogau' ke la meraukki', iamo tu disanga ma'bala pampang. Indemo te dinai ussuri' katuoan, kumua den manii kasalan dipogau' lako Puang Matua, lako deata, sia lako bombo mendeatanna nene', tu dolomo membali Puang ba'tu mate. Iatu disanga la umbasei tu kasalan, iamo tu rara patuoan, susinna rara manuk, rara bai, ba'tu rara tedong. Susi duka ke denni te mai pengkarangan la dipogau'. Dipato'doi rara patuoan dolo, namane dikarang, belanna dikua anna masero. Susi duka napogau' to Israel lan pangngosso' dolo, kumua ia tu dikuanna usseroi te mai katuoan dio mai kasalan, iamotu rara olo'-olo' tu dipemalaran. Ia dukamo dipake umpi'pikki to mai inan kapemalaran, sia ia to mai apa diangkaran lan kapemalaran. Lan sangtaun, iatu rara olo'-olo' dipemalaran naala to minaa, anna bai tama banua kabusungan, la mendadi tanda kapangakuan sia kapengkalossoran diona kasalan tu napogau'. Lan pangngosso' ba'ru, susi tu dipokada lan pa'basanta, kumua ia tu kadipagarrisan dio mai kasalan, tae' anna to minaa lu dio mai te lino umpagarri', sangadinna to minaa kapua tu lu dio mai suruga, iamotu Yesu Kristus, tu umpemalaran rarana kalena. Sia tae' duka anna dipogau' rundun taun, sangadinna pissanri dipogau', susi dipokada lan aya' 25. Tangia kumua natole-tolei umpemalaran kalena, susi tu to minaa kapua rundun taun mentama inan maindan, umbaa rara tangia rarana kalena. Belanna iatu Puang Yesu pissanri mate, sia pissan dukari malimbangun dio mai to' to mate. Kadila'bakan lan rarana Puang Yesu, iamo kadila'bakan sundun sia masero. Iamoto anna digente' sundun rongko'na tu to unturu' Puang Yesu. Belanna umpomana'mo kasalamaran sundun. Amin. Mari kita berdoa. Kami mengucap syukur dan berterima kasih kepada-Mu, ya Bapa di sorga, atas waktu yang Tuhan berikan bagi kami, di mana kami membaca dan merenungkan firman-Mu. Kami mohon, Tuhan, kiranya firman-Mu ini tertanam baik dalam hati kami, dan kami nyatakan dalam tutur kata kami, dalam tingkah laku kami, sepanjang hari yang Tuhan berikan bagi kami. Kami berdoa kepada-Mu, Tuhan, mendoakan seluruh umat-Mu. Kiranya Engkau tetap pimpin, tuntun dalam keberadaannya. Yang sedang dalam pendidikan, Tuhan berikan akal budi, kepintaran, kesehatan. Yang dalam mencari pekerjaan, Tuhan buka jalan agar ia mendapat pekerjaan seturut dengan kehendak Tuhan. Yang dalam kelemahan tubuh, kami mohon tangan kuasa Tuhan, kami mohon kasih-Mu, sehingga hari-hari yang akan datang kembali sehat kuat. Kami mendoakan pemerintah kami, Tuhan. Kiranya Engkau memberikan hikmat kebijaksanaan agar dapat memerintah kami seturut dengan kehendak Tuhan. Kami berdoa untuk TNI Polri, kiranya berikan akal budi kepintaran, hikmat kebijaksanaan agar menjaga negara kami, sehingga negara kami tetap aman, damai, dan di dalamnya kami menyembah, memuji, memuliakan nama-Mu. Terima kasih Tuhan, ini doa kami, ini permohonan kami yang kami bawa kepada-Mu, biarlah kehendak-Mu yang jadi. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Demikianlah rehat kita pada hari ini. Tuhan memberkati kita dalam segala aktivitas dan kegiatan kita. Tuhan memberkati.